Oh, kardong karbing long life kelang ratun duan pinin lejung karbing long life tim ben. Jasemet nili karja bangke dake manja hiti lo pupen ke puke manja lo lapen la puke dimapur ke damatwar lo la bangke highway lo la si ladak bangke Gulf of Assam Office of the Manager Cattle Demonstration Farm sugedam tang 1973 si establish lo ilitum karbing long ke Ladak hello alang litum ladak Jasemet Australian breed lapen Jersey acha inong ke pangring adim lo ladak ke ladak lang tha adim na lang mipik lapen ladak pen kilometer isilang ladak pen jong si highway pen nang litum lang dam lo kilometer isilang adim da lang me o alang litum la son si tatuar mang etowar ki semar pon lo la son si drain adim da semar pon lo adim da lang me pik lapen lalo dak pen kilometer isilo polote haladak koson si alang litum Jersey acha inong mate Australian breed labang so acha inong alang litum koson si ke pangreng ma pen angton pen alam ke chini ji phan la pen litum ladak chugedam dang 1973 ningkan labang so cattle farm mate labang so demonstration cattle farm mate Jersey acha inong alang litum dang nang bipen ngapang ke pangreng pen litum beneficiary kon si ali long dun ma litum karbia ke pan ko pipisi ali long ma la pen ko pipia medicine si pipon nang ke pangreng ko sona process ma breeding ko sona process ma angton pen alam litum chingki je thanji phasi pini da nang boleh lo lapen ladak in charge lo manager lo Dr. Anthony Phangcho alang li penle litum chingki je than padonang tangte labang so video nang tum lang dung tha Cukidam tang 1973 and inkan si labang so cattle demonstration farm dak manja manja pen la dilaya dak labang so towar long si highway ari si labang so hapu manja pen bangte ar elo dilai pen bangte ar bi lo la dak si cukidam tang 1973 ningkan pocket le kai lo la si labang so cattle farming labang so demonstration farm aputhak Jasemet Jersey acha inong labang so acha inong koson si kelanama angton penalam koson si alang litum la bang so breeding koson na process si alang litum claim pon ma la pen ko PPC alang litum machinery hormu en pon si alang litum la scientific method koson si alang litum kelana pon ma angton penalam litum chini ponang la pen beneficiary tumhan koson si labang so Jersey acha inong dak pen ke pon onji labang so awar saya puthak kita me chingki ponang la pen alang litum la adab earning ang samlo te alang litum milk production Jasemet la dairy tumhan ko sonsi alang litum labang so production alang litum ke pipen ali ko so kwan si kilong ma angton pen alam litum chingki pono nang la dak mangge non mat ki in charge Dr. Anthony Phangcho sanghodu alang li penangan aningkan lo alang li la dak lok si alang li cepadug lo alang li ke cepadug kelanana labang so alang li cepadug join si non mat ke John kadu wepen 80 suse chainong labang so Jersey chainong dak dolo labang so angton pen kelana medicine pen chenglok alang litum la labang so fooding process ko alake pen chenglok la pen athema lahai nilipi non nang litum thek long lo cameraman phanili paklang poning tum lahai Jersey chainong ke 3 feet ta suse lana kang tui doji lapen acai nong ta Jersey cai nong putang delo por latum ke lapuson se aniwang 24+7 alang litumhan ceiling fan donang ji athema lang tungge ke phang ok done lapen kaita lason se hala lang pine ab nang ji lapen latumhan ke adana ta proses mokha ke peku la ilitum la normal ilitum hem local la cai nong chupang reng ason gali ilitum lopung lote amena pucopan mir po choji la puson da kali lang litum phan isia process do kelang broiler teng lo lang litum phan ke la pen ani ke so masi chingtang one la lo la nili philang tha chainong khada e jona don le kai jo phire tha me la lo na si dak Dr. Ahin pen le litum lam the si video clear ma pule mang na
aprang sinil tum karbing long life pen nalipan lapasana por na pidun thega por nalipan choro paro lasi etethini ala maputhak jasemen labang so kettle demonstration farm ke chuga damtang 1973 ani kan establish lo hala soning kan pen non an PPC production ahin alang ali chelong ma lapen ko son sinalitum la so process ke deng ma layang ton pen to kardom choro lo itum karbi atum ke ahokpet ke chai nong pangreng tum kom o di jum hek tema itum ke thek long ke la bihari nepali tum se abc ka pangreng lasi ladak ke itum demonstrational farm possible ladak muni depan paklang meg nitum koson ke claim medicine koson ke tima vaccine komantu se kimi bema lahai kadok we alam la cethandam polonte la pu paklang lo polonte la ke jersey lo la pen la puna thu paklang lo polonte la bangke HF possible HF mane Holstein Friesian hala Australia hala pu abrit pena Nge latuma phan ningkan isipen batahinian ke vaksin pinai. FMD po vaksin do la FMD po ke so ke akeng along amek do yang tur along amek do ji. La hai lo polonte la emithang rong achai nong tum tala son lagi lok polonte la hai ke bai huta dam de la pen ake los nai ke agak khir banang kom hap la so ke so long lo polonte. Alke FMD pula ningkan si pen batahini pinai lason thak si HSBQ po vaksin talat ningkan si pen batahini pinai lason atum polonte ke la son piverlo polonte la hala avur ke wang hut latum han avur ropon pil la pen puthot aku latum hala pelu pupu hedi apok hilong adwai talatum han ceklo ningkan si pen batahini ke pivek ni angton na panta pivek ni lagi deworming posipolo jo la person ingke latum ke nitum kap bab sike epilo hedi bab la non barla utusan ke bab do bab rot pipo bab si pipo la pen la hala silam adanna hedi ke silamaan dalatum han pina sita ningkreng hut ke nitum bab awe polonte koson lo reklempo kisung lo la pana chai nong ke ong polonte la si ningkreng hut aphan ke nitum non la barla hut si it nitum isia silage pudu mane hala hen up ki biason hedi la air tight preserve po noklang pen pi son preserve po air tight po pare long libang check po hen up ki biason la chekloyon thom clear phi mo la dry season hut bab kawe hut jada hurbe hut January February malam hala tum hala purpo hala sipipo lasi ladak na charli tum do polonte wang kami anutin ta nili kuson makasilam ke claim lahai nili paklang kontak di muni tum han non malo so pi nili tum hala kasilam dim ta nili na paklang pon po kuson si kasilam ma la tum pan angton pe nili na than datang te tum daming lo na ki nama mo nili men Vikian se kala na alimentu melo dak goreng wasai claim dun goreng wasai mane nili bangke 2018 ani kan se claim dun ke 2018 ani kan pendi ko pipilo nalitum la staff pen nalitum la ground staff lo ke la ko pipilo nalitum claim dun nang ke nalitum ke claim nang ke ada prang bang po par la ahi war po ahi wadat ako dana pipet po la gali cham po ala ako aning sam kita sonthol lo bang po ahi war po dana pipo lal hai ada bani sa tenal tunggal da quarter facility tumar quarter facility do tame ni libang mithang hem do mar ni mithang hem do dan tum bang ko staff sudah 15 জন bag de di lalu ande non magen altum pilo kisung en altum hin pendang nili makisung en make avela ande la gakhir ke malo ke sor ke la gakhir sor dang bahini lo nepali tum hala ga daplang sor po dam de la tum ke sor khalok si ba temani samsira sana bang po sor po nili tum aroi ke hum troxy do hai hum troxy ke asitin ajahak tumhan mane aso tumhan kaprek dim beng po lapen ajahak ke alu dukok tiga pot
alu ke nilitum ke pace cross long le open nili nang than tan det lo nera nilitum AI pusipi mane artificial insemination mane alu ke bibelo alo bilo pilonde nilitum ko pilo kilos adana pinangji abap pini yat pinai matidi lasi alo bibelo pilonde halaso aongko bang halaso isab bang nilitum komchet po lasi nilitum ladak isi ako nilitum department long masih dulu ICDP po hala dak pensin nilitum hala alo mana sperm hedi lason collection do laso posi la hala so hormu ke ekdom liquid nitrogen polong liquid nitrogen long si binai hedi la minus ekdom minus kiba lasi kang sam long si binai lasi hala dak nitum la pitum alori lo polonte pang tek bo alori chini matidi alori lo polonte laso hala so biji fipo hala pensi aso padopo alo ke nilitum bibe lasi rata tumta la ilitum kedo rong kedo itung ke jersey cho nam dunon posita jersey cho nam dun pron ador soda lasi hem kedo itung normally la jersey chai nong ke normally jona long mate la Australian jona long kwantong anam kujini la ke nang li aso le cho nam dun posita nang li aso cikloyon truck ba troksi pala cho nam dun di posita la ke suri thongke plike ba popo la penake thele cho nami pulonte alak anta do he la si ilitum ke la kopilo ke claim nang po la emethang rong ke dua chai nong hedi la pensi la haya chai nong pensi pakros nang po allo ponang nelo acha mane hala veterinary hospital do matidi la som la tum long ta bibilo latum hanle phone lo sita melo necai nong ka gorom ala aso ka do abijina pitha polonte latung wang po lapen lapuan lo non in future ke kaprek Punjab tang hal puno thuke bangai sex sorted posi use sex sorted polonte ko pilo aso ka do phan alu nang ne nitum ke api sinai pusita lapuan lo non ka develop laso hormon nitum pejo danta asam long nang lepo asam long nang lepo pejo kan ilitum ta lahai hormu itum la api sinai pulonte api kipia abijita nang le dapo lasi itum rata tum kar biang long rata tum ta lahai ka ali ka chu endon japan itum government tum ka bor ipen autonomous council da itum ta ka bor ipen bor io lo non lahai ka bor ipen si non itum long kar biang long dan non hala mobile veterinary unit pu ambulance do non lahai nang le 1962 long phone lo polonte nang li hem masih treatment pan wang po doktor tum sop to wang po la non la government ka bor ia join lo jo la puson ante la production him ko son la milk production nili tum dak anisi 100 above do hedi la so hormone nili tum dairy department han sipidat iti la kamul ke selam hedi dairy department tum pondet po la dak tum pasteurization po claim do pasteurization polonte pilo hala dak ini ro aga kirlong ta jun me he sita la pasteurization po hormu bangke la ke arji kiding tabi melo bahala ke suapi is jonjoni do pusita lan pathila la siala so ada pasteurization claim des la tum packaging claim po acha ada iltum karbeng long milk union limited kamul pedi la dairy department tum si claim lo dak sinil tum pida non militum kerja babangkela lo la food process la bangso scientific method aputhak dak Dr. Alang Linang Pathanuna kuson si alang litum hen up hilitum la hen up ken kibi la bangso process ateng lo la preserve alang litum claim pon po scientific method pen alang litum la bangso process deng pon lo modern method lo la si athema ning krengang por hutke la jasamet bab la kivira hut mate ke krenga por hut alang litum la sonsi advance pen alang litum la bab kangchu hut alang litum rodun po la sonsi mo kavi hut porte la dak pen si alang litum en po la sonsi feeding process bang deng po la sila doktor pen le chingki thunna non nang litum la theklong lo la
Da. Boleh bang kameramen. La theglong lo. La dake nilitum arlo bab ki piptang lo. Oh. Bab ki piptang lo. Ko arma karnuk nang litum wang bom theglong po. Oh. Jo. Lap tuli no. Puar lu tulit ha? Lap anak karnuk. Si Kedam nanya toar dah dolo jo puang ha kameramen. ladak si nilitum ladak bab rotpo, bab apeng pen rotpo, engke bab bipo. Ladak sai ni bit lapo engke bab bipo, bab bidel lo polonte noklang do, noklang pen nilitum noklang alang mix po engke arsidun proipo. Arsipo aku bab pitu po. Aku jap thom jap flibak lo pulo aku noklang pitu po. Aku bab pitu po. Jo lason si alayar bisi papleng thupo. La papleng deda pi polonte nitum lason la tilpar bipo laso tilpar athaksi aku longlit hokdon thupo. La lason nilitum ciklojon thoma pi polonte laso bab bangke Kireng ateng lo green gre hai sita thuthe lo la penhala kanem pru wang po. Kanem pru isi kanem pru mane latum chai nong ha char pendal tum ing nim lo. Ngatum la si la ke chuaning hang la engkala mane akilir bab akireng ateng lo hala nutrition level ban tum 4 kilo. Nutrition level e koson man non kirot non ki piateng sen nutrition level e dopo. La sopan ke silage possible. Silage acha. La si itum karbiang long chai nong pangreng tum lason klem klebet lang tahai mene sapsup khorcha to dote ma la sita mohala bab kawi hut ke nilitum lasob abab mo lahai phur thupo angkela pidam thupo lalo la sila phanke silage possible english penke lalo process nang nili pu cameraman man mangita ke dam nang jiet kwan of food tong duik ne dakho la no 10 foot ke 10 foot jo la 10 foot lain tha cameraman nili puaru mam jo la poson se lang litum step by step lason pinchong lo more than 10 feet doji ladak maximum kon bak dak lebar tum hanar judena alang litum ha man aksun dada man khajai এওঁলোকৰ ডিউটি হৈছে ইয়াত সাইলেজৰ ফুড প্ৰসেস কেনেকুৱা তেওঁলোকে প্ৰিজাৰ্ভ কৰি ৰাখে আৰু কিমান ফুড থাকে এটা মহল তাৰ পিছত কিমানটো তেওঁলোকে ঘাঁহবিলাক কিমানকে দিব পাৰে ইয়াৰ কথা তেওঁ ইয়াত ইনচাৰ্জ আছে তেখেতৰ পৰা আমি জানিব বিচাৰিম কওকচোন দাদা আমাৰ এইটো টেংকিটো 10 ফুট আছে আচ্ছা আৰু ঘাঁহটো একটা টেংকিতে আমি 30,000 দিয়ে আৰু 30,000 কে দিয়ে মুঠিটো আৰু দুইটা টেংকি কৰি কিনে এতিয়া 60,000 গৈছে 60,000 এনেকা মুঠি এই তিনটা যদি আপোনালোকে লেয়াৰটো যদি আপোনালোকে ফিল আপ কৰাৰ পাছত যেতিয়া সময় হলে আপোনালোকে যেতিয়া ওলাব তে কিমান দিনৰ কাৰণে বস্তুটো দিব পৰা যায় সেইটো তিনটা বস্তু ক্লিয়াৰ হলে পুৰা ফুল হৈ কিনে হলে 5 মাহ 5 মাহ এই বস্তুটো ডাইৰেক্ট দিব লাগে নে কাটি দিব নাই ডাইৰেক্ট দি দিম এইটো ধান খেৰ লগত মিক্স কৰি কিনে ধান খেৰৰ লগত মিক্স কৰিব আৰু নৰমালি এই তিনটা লেয়াৰটো আপোনালোকে ঘাঁহ কাটাৰ পৰা এইখিনি গোটেইখিনি কমপ্লিট কিমান দিন লাগে 1 মাহ 1 মাহটো লাগে 1 মাহ লাগে 1 মাহটো লাগিব 1 মাহ লাগে ঠিক আছে
la bangke lang litum ladak golf cattle labang so demonstration farm manja long alang litum office lo labang so office along si alang litum la LDA tum mate official aside dons tame alang litum si labang so office pen sidak che maintain lo la dak bangke manja lo manager office lo mate Dr. Anthony alang lit Dr. Anthony office lo bang vậy nó sao bang klang quá là bang cái alang dak manager office lo là si pu bang cái là pu bang cái alang litum sio son se là cái dak cái LDA tum office lo son se alang litum là dak crossing terang Rusem Sonsing ti alang litum mohor sedak bipon lo lapen la pakleng tha la bangge alang litum la nahok jong se expo animal husbandry lapen veterinary department ahin pen expo dolo pati alang litum la person si dunang po chetu dunang po la ke la lo ai amohor lo mai na alang litum han department alang litum labang so cattle labang so demonstration labang ke Karbing Long Thomas Council Gulf of Assam labang so training hall kam guest house cattle demonstration farm complex manja labang so sai hem lo labang ke inauguration bangke lalo Sri Turiram Ronghang Sri Dr. Turiram Ronghang alang li Karbing Long Thomas Council CM are ding bensi in presence of Sri Pradeep Difusa Honorable EM IC Hasudlo Sri Mongol Singh Timung Honorable EM Chukidam Tang 2016 aning kansi labang so training lapen guest house training hall lapen guest house asa hem kim pon lo labang ke cattle demonstration farm complex pulo manja animal husbandry lapen veterinary department Karbing Long Thomas Council lo training hall and guest ke lalu hahem deng jangu la hello puai tha cameraman man jo la dak bangga lang litum dining hall lo lapen la son se la ke room dolo yo training hall la puge guest room binang masing ke lalo na mangke aluhi tum dola nonon ka make aina lada ka bangke milk collection set pulo lada ke dak sialang litum la puson se jo lalo milk production da kadu pen jersey lo Australian labang so chai nong John kadu pen 81 ne do ta la silat alang litum ladak milk production adap earning ang adap lote milk bangwan po earning ang lote la market along kilo dunji phandak pensi customer thwan ludun po la si ladak ke tok dulo ang ton penjo ladak ke washing and feeding milking morning alang litum si field working schedule la persona alang litum dak bipon lo rule and responsibilities ladak amen do lablo alang litum la fodder cutting feeding treatment pen chenglok la pen washing and feeding lang ton pen ladak labor tumhan mate dak ground staff tumhan mate ladak labang so cattle demonstration farm along labang so complex along staff tumhan ko PPC adda bani ang sam alang litum han la field working schedule bang ke alang litum han selam pilab lo lalo la se la sonak taxi la dak ke lulo dak ke alang litum ko son se alang litum la gakhir mokha alang litum ki bipon la pen dak freezing system dolo la freeze system dolo la dak se alang litum kis la gakhir along alang litum PPC medicine pidun nangjima jasemen la germs pin ne dokok thai la sila sonsi alang litum ki bipon
medicine ki bi pon la da kai si office lo alang litum dak che maintain pon po ani wang kon si alang litum gakhir production ki pima chulang kon si alang litum la chai nong chulang kon si alang litum pi pon nang jima kon si production ke long ma kon along si ppc mix zu nei malang ton pen dak pen si alang litum claim pon lo la pen lam bab ki lam buthang mi leng than pon po wang no cameraman han la nili pita la isia la so baba quality lo la nili camera pak pak jo la so bab lo jo la so bab la ke amen dolo nili amen nil tum la dak signboard long lang pana pak lang po la so na bab sia lang litum la dak chutiki lo la so na bab sia lang litum chutiki po la sia nang ding nang thelo polote wana porse alang litum rod nang jima ko precision si rod nang ba dak labor dom chini lo la son si alang litum penanga na bigha along le dolo la dak silang ton pe la so bab e po la so bab e lu pulo tenga nang the nang ding lu pedal tum rod po ga alang litum silent ala factory long alang litum preserve po la son si cyclojon truck ba cyclojon free jod kolmon pho pisi la so bab puthot ning kreng hu jasemet ning kreng hut ke la bab thila bab ke kreng apor hut labang so bab alang tum silent labang so machine factory pen alang tum enpo ansi la chelong chai long han pipo lada ke baba men do lab lo yo ko pipia chi close enang jima ko pipia season husi enang ma dak ang ton men do lo lada nge fooder english alam men fooder pulo Napier do parado maize ke theng thelo rina pamo nili la bang ke rina la bang so rina bablo lage rina pusi puji lada ke lang ton pen alang litum la ke la nili phi cameraman pampak lang nili phi la so inglongan ke lang litum la rina bab se lang litum chutiki po pati pading po phi ke rot po la son si da Congo podo Guinea dos subabul do os do dinanat po bablo lapen komentu ci close nang jima July do June do May June July August lapen December October December apor husi la so condition husi lang litum la sowing plantation time planting time abang ke dak pipon lavlo lage golf cattle demonstration farm manjalo animal husbandry and veterinary department lalo la nili phi an ke la cow set side lo mate parawalam men ge gohali pulo guru gohali putapu penili tum ge lalo chainong ki biadi ma hem lada bang ge angtan men ge bang tumhan bang ge entry restricted puselang litum dak tok pon lo atema jersey chainong lapen la australian breed mokha ge kaprek local chainong phnom ben ge lapuson meeting da une lapen aku jongsi pine flu dokok opine viral opine akeso dokok monang undet jing la sialang litum lapuson si kaprek tuman ke restricted lo ke dam ge bang stame dang bang ke si permission en nangji lapen la so chai nong alang litum ki bige kaida electric fan do nangji lapen adim da kaita pangthir ver nangji pamunil tum cameraman bese penangan amor en lo la senon bang office sarlu damang manager pen mate Dr. Anthony alang li pen le puthot lamke lamte si chingki ponona to te pinidak karbiang long life pen ke bang pon le panan churo lo non ladak cattle demonstration farm manjalong pen ili karbiang long rat ba karbiatum ali nang cu ending ji pulonte ladak nang litum nang humri non ladak ni litum seke tapi ji seke kipi koson si ha chainong bihek pen asuki pi pen koson si asuki pi hot ke lana dunang jima asup hidet pen ku pipi si ke claim dunang jima la pen la asuki pia hut ba pregnant hut apai ala apil pregnant hut pusita halas hut la tum ke dor de kenang ji calcium iron la pen hala mastitis puisi hormon do la tum hala aculang bang men det kang utitik la hai koson si
kapajum nai ma pen kapalong le nang ji ma la haya se ke ni tum dak pi la su mastitis akisu ke long ke gakhir kesor det si adana ke pinai buah lambang akiong tum chini de tahai athema la gakhir so det pen hala aculang kacingpu ada konta pada cingpuang titik konta beng bangke jong si la gakhir so det pen si dana pilo ba aan pilo pulon te achai nong bang arja verpo la ke ko karja pura ko si la cingkir het po sita ili tuang bangke la dana piet lo apa pisiga kir kesor laga kir kesor ketang pen ke alang ingni lun po ingni lun po pulon hala culang cingpu duje po lapu ingni wok po ingni wok po hala dak pen nang li bakteria ba pine ke solut po la sona ke solut lo pulon te la son hala aculang ta ekang po su po ingke ga kir teh nudak po la ye isilo he sita la kapre kaseke la pen bihek pen pregnancy level pen ha kapat hidung an seke nilitum dak pipi lasi aning ke hang atung wang iktame nilitum dak seke pigji lalu lapen puthot ladak kapang reng kang tung atum pulonte nilitum ladak ningkan si pene pongpong lason kang wai do tema lasi lason hot komani aning hang atum pulonte ladak government rate pen pusita aso bangai do pusita badorun sita doan pusita nilitum ledak kipiji awar sai nilitum longji lalu lapen puthot mo pen nili nang mo pen nilitum cingki bom huta than lo lahai adana kipi koson ma vaksin koson se kipi nai ma vaksin inkan si pen batayan ma kipi nang ji kopi pia vaksin ma FMD vaksin pudo HSBQ vaksin pudo ni brucellosis vaksin pudo lahai komantua porsi kipi nai ma ketok we non ladak ke than pusa seke kipi hosul hai bang ke litum than pon thek po jola puson lasi ko pipine akiso kiun edo pusita ladak seke ke than ho sen litum ang ton pen ang than thek po kopi akiso pen si kopi treatment pinai ma ba main ke husbandry lo he treatment pu bang doktor tum nang ko itema sita vaccination bang than dun me la pen hala pelu kipi la deworming alam bang than dun me la ke amnutin ta farmers tum ahem chiklem thek sita so that un edet pu bang la ke doktor hang nang ko pu he oi phit sita la husbandry pu bang ke husbandry mane kapangreng anio po bang mati di la so hornu bang ni litum anutin farmers ta thek et nai la penili karbia tum bang ke la lo hopen tan ni jibom lo la men ali long lok apan si aning ke hang abisi tema amala si arum pi pangreng abang abisi aning hang long dek la tum bang ke men jolo ni bisa jalong lok lo di ningkan si pangreng po ni bisa jalong lo jola son si aning ke hang sita ili tum la chainong kapangreng pen ko an ma ale do pubang la tum hala ani wang si long chom mi mati mandi amala son ba aning hang bang jum hoy la sila son ma si aning sepehang ma aong ko pen hai sape et lo pulonte la chainong kapangreng pen si ahok pet ke ali tu la si ini tum kar biarat tum ta la ali awe pulon te koson sinte nepali bihari tumbang kupu sinte bang family chapang reng bom lo yo la si ili tum akai tumbang la long chom abang ta abi cepat dudunang po men amut longi po phan bang ke awong ko la tum sisap sepin lo anu ni dana ke pilai ke ni la si ili tum ta la kapang room pen kelong hornu eta ili tum ta charli dunang po nasi kapang rumpen ani wang kilong pukela nakira cojore pen helo nasi ni likar biang long arat tum handa puji la pen la karbia khai speli tum hanan li pulola ili tum ta la so chainong kapang reng thu bangke non government ta interest pi olo ba government ka ko pen ta interest pi lo la pen anu tinta interest ka cipi dunjia pan bori ignon lapen kupine ka dorkar kenang sot do pulonte training seke punonjat punta dak nilitum office lo manjalo wang itame
nangan alam ini cum carving long life kilang arat tumpan nang pacini no la sialang li Dr. Anthony Sar pandan tum carving long life pen chur parlo lang li lan busy schedule bestamen tumhan la short interview mate labang so sekia lama puthak punon la jarsia chai nong ko son sigi pangreng nang jiman pelada cattle farm nang bipen litum kar biarat ko PPCL li ke longdon ma ang ton pen alamel tumhan nang pachini lo sialang li phansa me anso seni tum garbing long life pen la pen garbing long life kelang rata hin pen alang li tumhan anso se labang so department anso se ang songang tui pali dun tulunang na pen anso se alang li kai lamus tame alang li kai long stame kai kita ring dog ring ni anso se pumen pulo che te pading no nang pen pini labang so etitheni alam ajai meglong alang le pornang chi bidun thek po ni tum carving long life in penang lipan so kadom pajir si pini labang so short interview mate labang so dak manja cattle labang so demonstration farm along jersey chai nong alama aputhak chingki chithan ajai meg lansil tum ington ponikok po tangte tum carving long life kelang apan kardom chipik na kardom